Hello everyone, today we're going to learn about English greetings. No turaza kwiga ibijyanye n'indamukanyo z'icyongereza. English greetings. English greetings. English greetings. Indamukanyo. Dongo tuzikoresha mu kuramukanya. English greetings. English greetings. Indamukanyo z'icyongereza. Z'icyongereza. Great. Okay, indamukanyo z'icyongereza. Muri izo ndamukanyo z'icyongereza turafite indamukanyo zisunga ibihe by'umunsi saa sita mu ijoro ku mugoroba. Duhere kuzo mu gitondo. English greetings. English greetings turafise morning ni kuvuga igitondo. Igitondo morning ni kuvuga igitondo. Igitondo rero gihera isangapi? Gihera minuit ni kuvuga saa sita z'ijoro gushika 11h ni kuvuga 11h ni kuvuga saa tanu. 11h59 saa tanu na 59 za saa dongo haca hinjiramo saa sita z'umutaga. Nico igitondo cyacu. Kuvuga umunsi utangura saa sita z'ijoro ugahera saa tanu na 59 agomba haje mu yindi saa sita. Ni kuvuga igice cy'umunsi. Okay, cyatushirako AM ni kuvuga z'igitondo. Alright, English greetings. Rero indamukanyo zo mu gitondo tufate John. John aramutse Alice. John araza kuvuga ati good morning. Good bandika JOOD. Good morning. Chushira good morning Alice. Good morning Alice. Mwaramutse Alice. Okay? Morning. Good morning uvuze mwaramutse. Good morning John. Mwaramutse John. Good morning Pascal. Mwaramutse Pascal. Good morning Claude. Mwaramutse Claude. Good morning gushira ko umuntu ugomba kuramutsa. Alice nawe acayishura. Good morning John. Hamacha mubaza ni gute? Mwaramutse Alice, mwaramutse John. Ni gute bavuga how are you? Bamaze kumenya how are you? Good morning Alice. Good morning John. How are you? Okay. John chaishura. I baisoma I am fine. I'm fine, thanks. I'm fine, thank you. Ni sawa urakoze. Ni byiza muribuka kuza murashimira abantu. Digo ubuzima buragoye, stress iki. Mugaze muribuka gushimira abantu. I am fine, thank you. Ndakomeye urakoze. And you. Apana ngo and you gafata and you nawe gute? And you Alice nawe chayishura nawe gute ga Alice? And you I'm fine, thank you. I am fine, thank you. Ndakomeye urakoze. None nawe gute? And you Alice nawe I am fine too. Na jewe ndakomeye. I am fine too. Okay.
dutangure kandi turabe ingene bimeze. Duhere ngaha ku Indamukanyo, morning igitondo 00h00-11h59 am. John aratanguye, good morning Alice. Mwaramutse Alice. Alice, good morning John. Mwaramutse John. Yohani ni John. Mwaramutse Mwaramutse John. How are you? Good day. John nawe, I am fine. I am fine. Thank you. Suramu, thank you. Urakoze. Nzozo uravuga urakoze gusa ariko ugomba kuramukanya oya. I am fine, thank you. Ndakomeye urakoze. And you. Nawe gute? Alice chaishura, I am fine too. Nawe ukachishura, I am fine too. Okay. Thank you. Iki ni icigwa ca mbere kijanye no kuramukanya mu gitondo.